Kɛ nhiam wec Nuääri. Mɛ cual buɔ̱m ɛ ciɛ duŋ baŋ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mëë canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ja̱ŋ ja wieenä. Ja̱ŋ ja wieenä. Kä ja̱ŋ ɣɔ̱n ti diaal. Ko ja̱ŋ yɛ dual. Min kulɛ dual kɛ ja̱ŋ ɛŋu? Ɛ ɣöö canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi wiee kɛ ja̱ŋ ɛŋu? Ɛ ɣöö canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Min dual kɛ ja̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn tämɛ ɛŋu? Ɛ ɣöö canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ciekɛ mi la lät kɔn ni wen la kɔn a tok announcement. Yɛn nɛy diaal kɔn tekä lany in tämɛ. Derɛ dhɔl kɔn ti la panani, la dhɔl kɔn ti la ji̱ tuaari. Derɛ ki jiö thank you. Dhɔl kɔn ti la panani ti la ji̱ tuaari. Derɛ ki jiö thank you. Kɛ ɣöö message ɛnan ca jäkä raar ɛ kɛn dɔ̱ŋ cia nɛn kä TikTok ni. Kä dɔ̱ŋ cia nɛn kä Facebook ni. Facebook ni kiɛn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nɔmɔ a jɛn meaning kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö ɛ unity kä kɔn. Ɛ meaning kä ɣöö mi ca lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi ci ja̱ŋ ɛ dek lier ɛ walɛ. Ɛ ɣöö walɛ i̱ bɛ Nuääri bɛ ni. Kuanɛ li̱w kɛɛliw. Ɛ society mi cual i̱ Nuäär mi ca categorize. Ɛ ca moc kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ɛ jäŋ. I̱ tɛɛ Nuäär mi jiääk kɛ Nuäär mi gɔaa kɛ ɣöö jɛn thokdɛ ɛ jɛn ciötdɛ kɛ thok Nuäärä. Ci jäŋ cɛ lar ɣöö jɛn ɛn ɛ Nuäär. Ba tɛɛ Nuäär mi gɔaa kɛ Nuäär mi jiääk. Mi ci jäŋ a lar nɔ. Kä ɛn i̱ ciɛ lɛ la jäŋ nɔ di biɛ lar din. Kuanɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär a ku li̱w kɛl. Ciɛ jäŋ nɔ biɛ la wä desire ɛ ɣöö Nuäär tɛ Nuäär mi gɔaa kɛ Nuäär mi jiääk. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee kɔn tɛ̈th lɔaac dee kɔn lar ŋa. Dee kɔn lar dhɔl kɔn ti la panani. Kɛ ɣöö ruac nan ca kɛ min ca lɛl ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn message danɛ mɛ ca liŋ ca naŋ ala duŋdiɛn. Amäni ji̱ Nuäär ɛmɛ yɛn nɛy diaal kɔn ɛ guic. Nɛmɛ ta̱ldu. Mɛ dee dhɔl Nuäärä walɛ ɣöö ji̱ ram ɔ jalɛ. Jɛn ya kɔn kulɛ jiäk gööli. Ci ja̱ŋ ben bɛ ram ɔ yɔt wi̱i̱dɛ. Bɛ dämac bɛ buɔ̱m bɛ yuɔr kä Nathɛr a yɛn Lɔw cia te thi̱n. Bɛ ben bɛ dämac bɛ bi yuɔr wi̱nɛ bɛ bi yuɔr wi̱i̱ gan kä Lɔŋ Cuk. Bɛ ji̱ Nathɛr jiök ni ɣöö mëë pay bo̱o̱k yɛ pan kɛ mɛ bo̱o̱k yɛ kɛ dämac kä Lɔŋ Cukɛ ciɛ kɛl kɛ gööl. Ɛ riet jäŋ ɛnɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn mi go̱o̱r ɣöö banɛ woc. Nuäär ɛ kɛl thilɛ ɣɔw Nuääri da̱ŋ rɛw ni bɛ kua kɔn can ni määr. Ɛ jɛn Nuäär ɛ kɛl ɔ. Ɛ nɔmɔ announcement ni nhiam ɛ kɛn kɔn wä kä ri̱i̱t kɔn mi den ɛ gaat ti la dhɔl ti la ji̱ tuaari. Ɛ den ɛ kɛ jiö thank you. Den thank you rɛwdɛ. Den ɛ wä kä yɛn nɛy diaal kɔn tin kuɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ kuɛ support. By all means. A ku share jɛ ɛ message. A ku la ni jɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ken ɛ wä lɔcdɛ. A ku support ni jɛ financially. A ku support ni jɛ by all means necessary. Thank you. Ɛ jɛn la union nɔ kä community. Ci di̱t ni wee nɛnɛ tɛɛ ŋu bi cu lɛl nɛ no. Ɛ wee ji̱n Kuoth cɛ ram mi cak cäkdɛ. Kuoth cɛ ram mi ka̱m duundɛ kɛ mucdɛ lakin kɛ kɛn yɛn society ri kɛl ɔ. Ɛn te mi ku Nuäär ɛ kɛl mi ku support financially. Ku Nuäär ɛ kɛl ku support kɛ wi̱i̱ riet wi̱i̱ thöp. Ɛŋu gɔaa wee dee Nuäär ja̱l kɛl ɔ. Kui̱ lɛl kɛ tuaari. Kui̱ lɛl kɛ ŋu kɛ group ma ti thi̱n ɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ ɛnɔ. Ku cɛ nɛ ti ca dhɔriɛn. But cɛn dhɔran yan ɛ bi wä pi̱w ɣäärɛ. Ɛ ɣän min ca to̱ ɛ nɛy diaal kɔn kua Nuäär ɛ kɛl kua support. Kɛ by all mean kɛ other mean. Mi ji̱n nɛy ti yɛn nɛy ti kɔn te raar. Gɔaa lo̱ŋ ɣöö dee yɛn te dun ma thi̱n financially. Nɛmɛ bä lar openly. Thil mi la lɛ rɔɔdɛ baŋ. Ɛni thank you. Jɛ riet ɛ nhiam ɛnɔ. Min kualɛ ni yio̱o̱ kɔn te kɔn kɛ ti banɛ liŋ ɛ walɛ. Taban Dɛŋ Ga̱a̱c jɛ jäl. Panɛ jɛ mëë ca ŋä jiö Taban jɛ jäl. The first word mëë ca ŋä jiö Taban jɛ jäl. Ca ŋä jiö mi wek kä Unity State ɔ bɛ jiɛɛn. Bɛ wä kɛ nhial bɛ wä kä Bentiu. But i̱ bɛ wä ni kɛ cäŋ dhieec. I mean ni kɛ cäŋ wäl kä pay. Kula muɔlɛ kɛ wee kɛ Saturday. But pan ca ŋä bi jiö ni ɣöö Taban te mëë jɛ te piny kɛ piny jɛ jäl. Mäni mɛ cuɔ luɔt ɛ ku go̱o̱r ɛ gɔaa wee ŋu jiɛn kɛ Taban ɛ. Nɛmɛ ciɛrɛ gɔaa kä rum ni kɔn diaal. Nɛmɛ ruac mɛ go̱o̱r ɛ wee ba liŋ Nuääri diaal. Taban cikɛ duɔl kä Jubɛ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö Taban kɛn dhaman ɛ bäär mɛ kɛɛliw ɛ jɛn kuti diaal ti jɛn kukɛ kɔs. But mëëdan ja̱ŋ kɛnɛ Taban kɛnɛ ni believe. Mɛ ci Riek Machar ku com ni kä sijin ɛ ci ja̱ŋ. Ala Salva Kiir kɛnɛ cä nyaadɛ ni Bol. Ca käth ku nyɔk kueny ɣöö ba Taban ba ku bɛ ŋäth ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth. Ɣɔn ɛn tämɛ ɛmɛ bɛ ku jiɛɛnɛ. Mɛ kualɛ jiön yɛn ɛmɛ ciar jɛ kä rum diaal go̱r ɣöö ba liŋ Nuääri nɛmɛ. Ci ja̱ŋ yi ku duɔl kä rɔɔdiɛn Taban ba lony bɛ wä. Kɛ tekɛ mi ci ni ba ka̱m jɛ. Salva Kiir puɔ̱nɛ cɛ lo̱k cɛ wä Taban mɛ ya ŋäth. Kɔrɛ ja wä. Ci Bol Mel wä no. Taban ɣän cä guarantee. Step cɛ kuany kɛ nɛn cɛ kɛ kuɛn cɛ Salva Kiir cɛ kɔn ben. Ɛ wä Taban a wee. Ɣän Taban ciɛ Taban ɛ wal. Ɣän tɛm cä ŋa̱c kä Taban ɛ wä Taban a wee. Mɛ ci debate diɛn ɛmɛ thuɔ̱ɔ̱. Ciɛ wee nam Taban na ba luny bɛ wä. Ɛ mi ci ni kualɛ naŋ ɛ Taban ɛ leŋu. Mi kualɛ go̱o̱r yɛ wee nɛmɛ lath jɛ kä Nuääri diaal ɛ ba liŋ kɛn. Te mi ja̱ŋ cɛ Nuääri cɛ kɛ cɛ go̱o̱r ɛ wee ja̱ŋ. Nuääri bakɛ da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Ja̱ŋ go̱o̱rɛ wä bi na yiëë Bentiu. Ja̱ŋ go̱o̱rɛ wä bi na yiëë rɛy Nuäärä kɛɛliw. Ala strategy mi kualɛ jäkni Taban ca ku ka̱m raar ɛn tämɛ ɛ ɣöö Taban mi wa̱a̱ wä jɛ bi Nuäär bɛ cu tekɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Ala Nuäär bɛ te ji̱ tɛɛr da̱ŋ diɔ̱k within rɛy Nuäärä. Ni wän tɛkɛ ji̱ tɛɛr mi cɔal i̱ kumɛ. Kɛnɛ Riek Machar ti nyieny. Na ba third category ba create a third category a Taban. So Taban mɛ wɛɛkɛ ɛn tämɛ mission dɛ mi nhiam. A wä bɛ Pul Ja̱ŋ bɛ cɔl kɛ meeting mi wä Pul Ja̱ŋ a wä lo̱k. Bɛ Pul Ja̱ŋ bɛ yuan mac. Bɛ Pul Ja̱ŋ bɛ käp. Nɛmɛ jɛn mission Taban nhiam. A wä a tämɛ Taban mi kualɛ ŋääni jɛ a wä ri cual i̱ Bol Mel. A wä Taban bɛ lo̱cni kä ta̱a̱ ɛ wal. Ëë la ji̱ tɛɛrɛ kä Bentiu kɛ Bul. Mɛ jäl Taban ɛn tämɛ. Luɔyɛ ni jɔw ni kä ta̱a̱ ëë la tëë jɛ mɛ governor kä Unity State. Kä ɣöö ji̱ tɛɛrɛ kɛ ŋa̱ni ji̱ tɛɛrɛ kɛ Bul. Cɛ luɔ̱cni thi̱n ɛn tämɛ ta̱a̱ ëëdan. Ɛ tämɛ mɛ kuɛl ɛ wä. Ɛ wä according to ruac nan ca kulɛ believe ni jɛ ɛ wä bɛ third category. Bɛ create kä Bentiu. Ko ja̱ŋ cɛ guiy wä Nuäär mɛ ca wä Nuäär ɛ kɛl ca guiy kɛ ko̱r na thɛrɛ cäŋ i̱ ja̱ŋ i̱ duɔl. Ja̱ŋ yɛ guiy wä Nuäär bɛ tekɛ unity now. Ɛ wä ba unity Nuäärä ba encounter. Ba third category mi bi la opposition within Nuer community ba create. A third category ɛ Taban. Kä ɣöö ba tuɔ̱ Taban bi kɔn yieen jɛn kɛ bul. Ɛ jɛn ba third category ba kulɛ luäŋ ɛ create. Ɛ jɛn ɛ wee wur cual Salva Kiir wee kɔn ben. Salva Kiir cɛ lo̱k. Cɛ ja̱ŋ juɔ̱ɔ̱r Taban ɛmɛ mi wee a ja̱ wee bɛ wä ben tiw. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ci rɔɔdɛ unite. Taban bɛ wä kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci Bol Mel lar wä no. Taban cä luäŋ cä ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɛ ɣöö Taban bɛ third category. Bɛ wä luäŋ kɛ create rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ kuɛ ja̱l ɛ kuɛ wäni kɛ piny jilɛ ɣɛ dee cop dɛ kä Rumbek ca moc dee. Ɛn tämɛ mɛ ruac kɔn in thiaani cɛ cop kä Warap. Ca lɛ ni nyɔn i̱ moc kɛ dee. Ɛ wur cual Riek Bim ba woc kɛ wut ɛn Taban ɛn tämɛ. Ciaŋ jiö ja kua push kä Jubɛ ni ɛ wä ciaŋ jiö bɛ Taban bɛ join. Ɛ dɔ̱ŋ ba wä jakä governor kɛ wä jɛn ta̱a̱ kua general nuɔ̱ɔ̱ri. Cakɛ jakä ti kua yuni kɛ ko̱ri. Ba wä demote gua̱a̱th te thi̱n tämɛ ba jakä kä ŋa̱t ɛn kä governor kä Bentiu ɛ ciaŋ jiö. But mëëdan go̱rkɛ ni gat rɔ cɔal i̱ Maluk Matai. But Maluk Matai ɛn jal ɛ jäl kɛ Taban ɛ ca guiy wä Maluk Matai thil bɛ luäŋ ɛ Bentiu cɛ bul bi luäŋ. Go̱rkɛ ni ciaŋ jiö. Nɔmɔ jɛn jäl kɛ Taban ɛn tämɛ. A ɣöö ba third category. Mi bi la opposition mi bi nyieny kɛ ram a nuäär kɛ nuäär. Ba create ɛŋa ɛ Taban. Kä third category ca dee luäŋ kɛ jiäk rɛy nuäärä unless ca bul ya yɔ̱a̱n mac. Mi kulɛ ja̱l kɛ Taban ɛn tämɛ. Ci yɛn kar kä Bentiu ni nɛmɛ liɛŋɛ yɛ gɔaa. Rɛy Bentiu ɛn tämɛ ko̱r bi tuɔɔk thi̱n. Bi ŋuɔ̱ɔ̱ni ko̱r Nathɛr ɛ pay tuɔɔk. Taban ca ka̱m resources diaal. A wä pul jäŋ ci yɛn kar buli. Mi wɛy ca wä nhɔk bikɛ jiäk kɛnɛ Taban, bikɛ jiäk kɛnɛ Taban ɛ pul jäŋ cɛ riar. Nɛmɛ clear message. Kä kuɛ wä luni jɛ bän ta ɛn pul jäŋ. Ŋot ɛ yɔt Taban ɛ mac. Ɛ jɛn ɛ bok ɛ rɛy cieŋ pan. Mëë kɔan wä buni dhɔr wur mi di̱t cual i̱ Gatdɛɛŋ. Kɛnɛ dhɔr cie mani Matip kɛ ɣöö bul cakɛ da̱a̱k rɛw. Ca dhɔr pee cie Matip. La bul gɔaa kɛ bul kɔ̱kiɛn ɛ ti ŋäc yɛn ɛ jɛn ɛ bok ɛ kɛ ni da̱a̱r rɔ̱ dee pay wä. Go̱rkɛ ni ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ bol in diɛn ti kui̱ kɛ rɔ dɛɛŋ ɔ, ɛ bol in diɛn cuŋ ɛ pul ja̱ŋ ɔ, kä bol in diɛn bi ŋu lɛl ɔ. Kɛ ɣöö plan ɛmɛ ja ben ɔ. Nɛmɛ jɛn mission nan jäl kɛ Taban. Mission ɛmɔ kenɛ thuɔ̱k kɛ duŋ Taban kä ruaadɛ. Ɛ tämɛ rɛy lɔɔkä the same thing. Ɛ category 3 nan go̱rkɛ ɣöö ba create kä Bentiu. Ɛ jɛn the same category 3 mi go̱rkɛ ɣöö ba create rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Ɛ tämɛ, gat cɔali Majök Aluak. Kɛnɛ gat tëë kɔn ɛ te kɛl ka Agulɛk. Ɛ tämɛ bakɛ jakä bi wä rɛy lɔɔkä. Kä cikɛ bi wä la wä ba rɔ̱diɛn mat kum mi nan te thi̱n i̱ wän. Ala nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ. No. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ɣöö bi kulɛ cuɔ̱ŋ la category 3. Majök Aluak ɛn tämɛ kɛnɛ gaar lɔɔkä te kɔ̱kiɛn, maybe na mɛ bo̱o̱th dhɔli. Tämɛ bakɛ jakä wä wäkɛ ala nɛy Riek Ga̱a̱y. Nɛy Riek Ga̱a̱y ti ci tɔ̱ ji̱ kumɛ. Ɛ category 3 mi go̱rkɛ wä ba create ɛn tämɛ. Kä jɛ nɛnɛ kuanykɛ commissionary rɛy Gaajiöw, rɛy Ji̱käny. Cärɛ kɛ mɔ la̱t kɛ rɛy lɔkä kua create ni ŋu category 3. Kɛ ɣöö bakɛ kulɛ use cärɛ mi kɛ bakɛ connect kɛ nɛɛkiɛn. Bi nɛɛkiɛn kulɛ gaakɛ kɛ. Ji̱ kumɛ tin cuŋɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ala ji̱ kumɛ. Tämɛ ba Riek Ga̱a̱y nööŋ, nööŋ ɛ jɛ ji̱n, ɛ ji̱n governor. Kɛ nɛɛkɛ ti ba nööŋ, ikɛ wä kɛ kɛn, ikɛ yellow. I̱ yɔɔp bi lɔ yɔ wec nɛy ti ci nɛy ɛ go̱r. Ba yɔ yuan mac. I̱ wa yuan mac yɔ ca kɛɛl i̱ go̱r thiri ca wä create ɛ wanä. Kɛ nɛ gat ɛmɛ ca ni go̱lä. Kɛ riɛn ɛn tämɛ. Kɛ riɛn ɛn. Kɛ riɛn ɛn tämɛ. Ala wä a jɛn ɛnan kua create nɛmɛ. Ala category 3. Category 3 jɛn kua create. Kä mi nuŋ ti diaal ti. Ɛ mëë di̱t ɛ move ɛ dan ɛ cɛn ɛ move ɛ cɛn na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Nasir. Ca ŋa̱c ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r jay ku rɔɔdɛ unite nä. Kä go̱rkɛ ɣöö ba Bol Mel ba nööŋ la kuäär ci Taban ca yɔ ka̱ŋ Bol Mel ya ka̱m resources diaal ba bi jakä ba ŋa ba wur mi cual Bol Mel. Kɛ pel ɛ kuan pɛl Riek Machar. Ɛ Salva Kiir. Ti mi Taban cɛ accept ɛ ɣöö jɛn bɛ ben ɛ ŋa bɛ ben ɛ ba wur mi cual Bol Mel. Kuɛ la ɣöö bɛ mɛth ɛ di̱t bi bɛ kɔn wä lɛl kuɔn ti mi Nuɔ̱ɔ̱r mi ɣöö tekɛ category ni da̱ŋ diɔ̱k. Ci bi lɛ diɛɛr kɛn ɣöö tɛ ja̱ŋ bi na nyieeny kɛ. Ci bi lɛ diɛɛr kɛn ɣöö tɛ wur mi cual Bol Mel mi ba kuany. Bi cu yiëëni kɛn nɛmɛ Taban yiëëkɛ kɛ bul. Nɛmɛ nɛ Riek Machar bikɛ käc raar wanɔ yiëëkɛ Taban kä yiëëkɛ kɛ kumɛ kä Bentiu. The same thing bikɛ ben rɛy lɔɔkä nɛmɛ nɛ Riek Gai Kok. Nyieeny ŋa nyieeny kɛ lɔw ti la nɛ Riek Machar. Nɛmɛ ji̱ kumɛ nyieeny kɛ ŋa nyieeny kɛ lɔw ti cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ lɔw. Kɛ riɛn ɛn tämɛ. The same thing ca category bin diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca nyɔk create wi̱nɛ kä Pangak. Mɛ nɛnɛ Par Kuol jilɛ yic kam ni hotel i̱ tämɛ Par Kuol ca nyɔk käm power. Par Kuol tämɛ bɛ ben ɛ Pangak. Kɛ ɣöö di Par Kuol bɛ ben ɛ category number 3. Par Kuol ɛn tämɛ ba moc message ɛmɛ ciɛrɛ yɛn ɛ diaal te guamɛ go̱rɛ ɣöö ti̱ti̱ bakɛ wä liŋ Nuääri. Kuäärun mi wanɛ wä li̱w la gua̱a̱n wä yɛn a li̱w yɛn kɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Mëë la näk kɔn ni wal mëë ca mi cɔl i̱ unconfirm kɛ ɣöö general i̱ kɔn min ku kɔn lɛ thun tämɛ kɔn Nuääri. Thilɛ kɛ access to Facebook. Thilɛ kɛ access to WhatsApp. 90% of general ti kɔn kualɛ use ja̱a̱ŋ tämɛ kui̱c kɛn gua̱r. Kui̱c kɛn gua̱r. A wen ɛ nɛ gal i̱ tëëkɛ pilɛni la kua la̱t kɛ piny ci kɛn a ŋäc. Ci kɛn a ŋäc. Ci mi gui̱i̱c ɛn general diaal na Sayif Galuani na ŋa̱a̱ni cäŋ ni galam cɛ ni wä derɛ ya̱ piny ni ci kɛn ŋäcni. Ku la wä kɔn. Ci kɔn a lar ni ci kɔn a lar ni nɛ. Canɛ kɛ bɛl i̱ wä kui̱ gua̱r ci jɛn kuä kɔn ti ni na ko̱r ni. Ba cɛ kulɛ jɔɔy in tämɛ wä jɛn kual yuuth ni kɛ. Ja̱ŋ tin lɛt kɛ ni a ma̱a̱ri kä Jubɛ. Kuak lɛ jiök guiy ɛn tämɛ ti̱tdɛ kɛn diaal kɛn tëë diaal ëë kɔn ëë ca yiëë ja̱a̱ŋ diaal. Tëë yɛn kɛ ni tha̱a̱ŋkiɛn tha̱a̱ŋkiɛn yakɛ li̱w ɛ jiëë luaac. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca ŋäc ci ko̱r yɛ ben. Kɛ ɣöö ca ŋäc ci Nuɔ̱ɔ̱r power yɛ luny jɔw. Kɛ ɣöö ca lar ca ŋäc kɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ɛn power Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja ben. Ca kɛ wä ni piny in diaal. Bia wiaa ni anɛɛkun. Ca i̱ moc general now ca i̱ jakä wun nɛmɛnɛ. O bakɔ ji̱ wä luɔc piny min lieutenant general. Bakɔ ji̱ wä jakä commissioner. Min lieutenant general. Kɛ ɣöö kuakä lɛ yuuth nikɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ Nuɔ̱ɔ̱r in tämɛ jak rɔɔdɛ unite nä. But Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mɛ canɛ lar ɛ yɛn, especially yɛn gaat ti tiɛn yɛ ri̱i̱t tɔt. Kɛ mä Nuɔ̱ɔ̱r i̱ liɛŋɛ jɛ gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Nɛmɛ time dan. Time diɛn kɛn gaat ti ci thok ti tin la köl ti kɔn. Tin ci kudɔɔni wä kua yuni kɛ ja̱a̱ŋ. Kuɔn tämɛ thilɛ kɛ future. Ba time diɛn yɛ thuɔ̱k aari. Enough is enough. Ci ruɔ̱n dee a ben tɛk ram mi gɔaa mi ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ lar pan. Mɛ lar wä na cupɔ. Ba mam ni ja̱a̱ŋ ɔ, ba mam ni nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Bi ja̱a̱ŋ ba plan ba la ni ɛ wanɛ mɔ, ɛ lɛ ŋun duɔ̱ɔ̱r in gaari. Bi ruɔ̱n a cop bi ko̱r a ben ba nuɔ̱ɔ̱r mam. Ɛ kiɛn a rɔ rial ɛ kɛ. Ɛ lɛ ŋu. Mɛ la mam ni nuɔ̱ɔ̱ri ciaŋ ɔ lɛ ŋu. Mi rɔɔdu thiec nɔ ji̱ raamɛ. Bi ko̱r a cop ba nuɔ̱ɔ̱r mam. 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 Why? Kɛ ɣöö la lät ɛ gaat kɔn. Ci mɛ lät kɛ Taban ɛn tämɛ kualɛ jiök wërɛ. Bi category 3. Bi ɛ create kä Bentiu. Wërɛ bi category 3. Gua̱nan ci nuɔ̱ɔ̱rä ku dee organize gua̱ ci nuɔ̱ɔ̱rä dee rialikä. Ba nuɔ̱ɔ̱r mi bi category 3 ba ben ji̱. Kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱r unity mɛ ca lar ci mɛ canɛ lar ɛn walɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl, ɛ nuɔ̱ɔ̱r aliw kɛl. Na ɣaa Taban ji̱. Na ca Gatwec Juaak mi ca yieth ni kɛ 2011. 2011 kɛnɛ ruɔ̱n walɛ kɛ rundi. Ca Gatwec Juaak mi ca wä yieth ni ɛ ɣöö Nathɛr liŋ wi̱i̱ ɛ ya ŋäcni ca wä ji̱. Kɛ ɣöö mɛ ci unity nuɔ̱ɔ̱rä wee bɛɛkɛ mɛ. Ba ram ɛ ca yieth kɛn ca yuɔr ɛ garbage ba kua̱r ɛ garbage. Ba jiök bɛ däk nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ka muɔth rɔ unity ni. Ji̱n garbage anɛ mɛ wërɛ. Ku la wä nuɔ̱ɔ̱r canɛ lar wä nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Ɛ tämɛ mɛ te lɔc thokdan ɛ tämɛ te ram ya ku comment lɛl wanɛ mɛnɛ. Ɛ tämɛ riey nhial ja bo̱o̱k ni ɛ tämɛ. Ku la mal in diɛn. Wa ruac kɔn in tämɛ te ruac thokdan ɛ riey nhial ja bo̱o̱k ni ɛ Pangak. Gaat ka rɛy yiëër. Tɔ̱ kɛ rɛy yiëër kuakä lɛ juɔc rɛy duel ikiɛn. Kä jɛn i̱ ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jälɛ ni kɛ thor biɛli kap jɛn i̱ ria̱th nhiali. Kuɔn Taban in tämɛ wa ɛn kɔn buɔy nan jäl kɛ piny. Cɛ jäl kɛ jɛ. La lo̱o̱ la tɔ̱ kɛ kä hotel bi kɔn buɔy bɛ but kɛ jäl. Yɔɔk guɔ kɔn buɔy wä niɛn thi̱n ɔ ba kulɛ lɔ kap kɛ helicopter ba kulɛ naŋ thi̱n ɛ jɛn i̱ ci nɛ ŋäc. Ti nɛy kɛ naan ni ɛ rɛy nɛn kɛ ti jäl kɛ yɛ dhatu. Ɛ rɔɔdɛ yɛ moc kac. Ɛ jälɛ kɛ kɔn buɔy kɛ piny ɛ kac lɔr baŋ. Ɛ kac lɔr baŋ. Ku la wee kɔn canɛ lar wee nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Kɛ yɛn bul. Taban yɛ ŋuɔ. Mi wiaa pul jäŋ mi wiaa ca wä jakä kɛnɛ whatever general mɔ bi wä gua̱a̱th te Taban thi̱n. Ku la wee cuɔr nɛy lɛl ɛ bɛl run. Ɛ jɛ la jiök yɛ yɛn nɛy diaal ti ciarɛ kɛ mi thiecni kɔn ɛ ti. Ku ɣä kɔn lak kɔn i̱ tet kɔn mɛ bi tuɔɔk walɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Lak kɔn i̱ tet kɔn. Run ci raan bi wä lar wee ɣän nɛ mɛ kar ilim. Ci raan bi wä lat ɛ ɣän i̱ duŋ mi cä col liŋ ɛnɛ ɣän dee nɛ mɛ nɛ dee col ɛl nɔ. Thilɛ mi ciek ɛnɔ. Ɛ walɛ ɛ message kä kɔn. Very clear wä ja̱ŋ. Cɛ category number 3. Cɛ decide wä bɛ create ɛ jɛn kulɛ jal kɛ Taban ɔ kä bi Par Kuɔl bɛ ben kä ŋa̱t kä Pangak. Bi Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ bɛ ben inɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Majok Gatluak, Majok Gatluak Thua̱. Wut cuɛl Gatluak Thua̱ Kuny. Rɛy lɔɔkä. Ɛn dhamani bäär mɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn thɛɛp lɔɔkä. Duŋ mi la lar kɛ jɛ riet la lar kɛ jɛ kɛ wa̱a̱y. Like father, like son. Ci gar mi cuɛl Majok Gatluak Thua̱ Kuny. Mɛ lɛl ɛ go̱r wä bɛ lɛl tämɛ kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ cärɛ dee nyaŋ thi̱n. Duŋ mi la raan gua̱a̱k gua̱n. La raan a guiy wee mëë ca lät ɛ gua̱n. Ni ciötdɛn tämɛ yɛ dee päär raar. Ɛn gar Gatluak Thua̱. Kä tämɛ jɛn ba no̱o̱ŋ, tämɛ jɛn ba use ɛ wur mi cua Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Kɛ ba third category ba bɛ create kɛ jɛ rɛy lɔɔkä. Kɛ ba lɔ unity kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r unity ba kulɛ dee kɛ ciötdɛ. Ca Riek Gai Kok dee ku lat kuɛ Riek Gai Kok kärɛ mi tekä unity nuɔ̱ɔ̱ri ni wal. Ni mëë kua̱r da̱a̱k. Mëë nyi̱i̱ kɔn kɛ jalap tɛ kui̱ jalap. Pure history cɛ ram mi go̱r wä ba ŋi̱i̱c kɛ jɛ nɔmɔ. Mëë ci nal ɛ bi nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ rɔ yo̱o̱ mat ja̱a̱ni ŋa kui̱ jɛ nɔmɔ. Pan kɛ ɣöö kɛ ŋa̱r kɔn ti la general ti ri pul ja̱ŋ. Ɛn pan mëë ca order. A puc ɛn cia mi ci wä tuɔɔk kä jɛ cia lim. A kɔn buɔy ɛ jäl kɛ jɛ cɛ wä tɛɛk kɛ liw cɛ wä yio̱k. Ci kär ni nɛy da̱ŋ wäl kɛɛl iliw thi̱n according to report cɛ nɛn. But a wa kɛ more, kɛ na kɛ more than that. Ɛ nɛy ti kɔn rɔ ruac piny thɔŋ ɛmi. Ci cuɔ̱ŋ nuäärä nɔ. Ku la wä ɛn tämɛ pul ja̱ŋ jɛ nɔn ɛn tämɛ kua bä go̱r ni puɔ̱nydɛ. Ku wa ca yɛ ŋäth ɛ Bol Mel anymore. Ku ɛ cäŋ i̱ mëë ben wur i̱ cɔal i̱ Puɔl Nam. Mëë bɛ kä Nathir. Mëë liŋ yɛn ɛn ëë wa̱a̱ dee wee Bentiu. Cɛ pul ja̱ŋ yɛ cɔl. Cɛ jiök bi ben i̱ gua̱a̱r nan i̱ te dee ni ja̱a̱n i̱ thi̱n ban bä duɔl. Ci pul ja̱ŋ ɛ jiök ɣän nɛmɛ riath ɛ dee. Kä ɛ riath ɛ kumɛ ji̱n ber. Min kual ɛ lo̱o̱n i̱ pul ja̱ŋ in tämɛ kɛn. Ci Puɔl Nam wen ni ɣän i̱ cä bi wuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö gua̱a̱mɔ te ni malicia ni thi̱n. Cɔl kɛ maliciat. Kɛ ji̱n pul ja̱ŋ in ɛ ŋäth. Cɛ pul ja̱ŋ jiɔ nɔ, ci pul ja̱ŋ jiɔ nɔ, wen ɛ raan kumɛ ber. Ban bi duɔl gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n wi̱i̱dä kä Mayɔm. Ci Puɔl Nam yɛ dual. Cɛ wee cɛ wä. Okay. Cɛ wee cɛ wee. Ɛ jɛn kup lɛ wä ben kɛ strategy mɛ wen tämɛ pul ja̱ŋ ba bä pɛl ni puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö wa nuɔ̱ɔ̱ri la pɛl kɛ kɛ. Puɔl Nam yɛ nyan ɣän cia liŋ cieŋ kɛ yɛn. Cia liŋ wä Puɔl Nam go̱rɛ wä bɛ wä kä ŋa̱t go̱rɛ wä bɛ wä Bentiu. Mëë pen jɛ wä cieŋ yɛ mëë pen jɛ wä cɛ pul ja̱ŋ jiök kɔn ban bä wä duɔl. Kɛ kɛ area mi cɛ lar bikɛ wä duɔl thi̱n. But ci pul ja̱ŋ jiök no ber gua̱a̱mɛ. Na yɛ decide wä no. Cɛ lɛl a wä Bentiu dhaat kɛ wä pul ja̱ŋ dee pul ja̱ŋ dee duŋ pul ja̱ŋ lɛ wä ni. Dee rɛ ŋa̱c i̱di a jɛn kulɛ wä ben kɛ Taban. Ɛmɛ ci Taban wä Puɔl ɛmɛ cuali Puɔl Nam bia nɛn bɛ wä kä Bentiu. But kula wä canɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Cap kɛn ja̱a̱ŋ ti ɛ category 3 mɛ go̱rkɛ wä ba create. Ca bi ji̱. Canɛ lar Nuäär ɛ kɛl. A walɛ kɛn da̱a̱r rɛw. A jɛn wä South Sudan banɛ ba̱ny kɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ ja̱ŋ mi yil yil mi ɛnɛ wan wä gɔ̱rä. Ɛ ji̱n ber kä South Sudan. Ku yaŋ ɛ wä la yiëë ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ciem pay nɛy tuɔ. Ciem mi pay nɛy tuɔ. We are coming. Thilɛ mi ŋa̱c ɛn mɛ cä lar ɛ walɛ. A ko̱r ja̱a̱n nɛmɛ ca bi tɛɛr without me. Cɛ dee mɛ tuɔ. Nuäär ɛ kɛl. A kuoth ɛn ɛ lar jɛ wä bɛ nɛ jɛ wi̱i̱ni ti gööl ɛ bakɔ ti kɔn ɛ la̱t kɛ wi̱i̱ni ti gööl bakɔ kɔn wä nɛn. A cuec cɔl. Be ready. Nɛmɛ mi yinɛ tɛm already. Ku la wee yɛn Nuääri. Nɛmɛ jɛn the reality in bee kä kɔn. Category 3 mɛ go̱rkɛ wee ba create ja̱a̱ŋɛ. Cɛ ku ca gua̱a̱k kɛ wee di kɛ wee cɛ kɔn ji̱. Cɛ kɔn ji̱. Canɛ lar wee Nuäär ɛ kɛl. Taban Dɛŋ Gai bɛ ɣɔn ɛ puc. Kä Bul kɛ gaat Nuääri mëë jakä kä ɣöö bi na moc situation i̱ jiäk ëëdan ciɛ duun ɛn Taban. Ciɛ ɣöö Nuäär ɛ Nuäär mi la päl ŋuak ruëëc. Ciɛ ɣöö Nuäär mi la päl ŋuak ruëëc. A derɛ lɛ di cipɛ walɛ bɛ ma wee ɛn tämɛ ram mi ba yuuth ja̱a̱ŋ i̱ bɛ wee bɛ category 3 i̱ bɛ wee create rɛy Nuäärä kɛ wee bi Nuäärä bi kul yieen rɛy derɛ a Taban bä. Ku la wee lëë a lia̱a̱ bä tha̱a̱ŋ gua̱n ni mi cɛ wee kuɛɛr raan cɔl. Kɛn di̱t kɔn di̱t mi nɛn i̱ jälɛ ja̱ny Bol Mol kɛ riɛm Nuääri bikɛ li̱w walɛ. Ɛmɛ nakä gaat cien tämɛ riey nhial ɛmɛ ruac kɔn tämɛ ja wi̱i̱ nɔɔk kä Pangak bo̱o̱k gaat Kuɛ gat lɛ juɔc i̱ cieŋ kuɛ gat tɔɔr i̱ pi̱i̱ni. I̱ kɛ ɣöö tɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r kɛ kuäär. Taban dee lɛ wäni wän, dee lɛ wäni wän i̱ jɛn kɛ wä. Wee neni gaat i̱ cieŋ ɛŋu cɛ go̱o̱r i̱ kuäär Bol Mel ɔ? Kuäär Salva Kiir. Ca Riek Machar ca kɔn kaŋ ëë ni ba i̱ jakä kuäär ëë ba i̱ Salva Kiir bi ruɔ̱n a bak. Ɛ tämɛ cia rɔ̱ bɛ nyɔk ji̱ Taban. A ri buar mi jiääm ti ri nɔ. Nuɔl ba tɛr ni ba every generation. Every generation. Bi ram a jiɛc wun nuɔrɛ go̱o̱r ni bay. Ɛ i̱ go̱o̱r ni wee ba ŋä ca wä dhi̱i̱r. Ɛ South Sudan mi käm kɔn raar. Ku la wee ciɛ generation ti nɛy thi̱n. Ciɛ generation ti nɛy thi̱n. Ciɛ ji̱n ja̱ŋ nan cɔɔl. Rial rɔɔdu kä gɔaa. Rial rɔɔdu kä gɔaa kɛ guɔl in. Ciɛ ma juer mɔ bi li̱w walɛ kä ruaadɛ. America ti nɛy thi̱n ciɛ Kuoth. Ciɛ ro̱o̱n nhial. Mɛ cakɔ lar walɛ wä ko̱r ja̱a̱ni bakɔ tɛr, bakɔ tɛr. Ciɛ mi dee lar nɛy kɛ tëët kɛ ci nɛy kɛ pac tɛr. Kɛ ci nɛy kɛ pac juɔc in ja̱a̱ŋ. Mëë la nɛy la nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ la kɔn. Juɔc nɛy ni pa̱nykiɛn. Mëë ca lar kɛn dhɔl cieŋ ɛ ɣöö walɛ bi nɛy li̱w bakɔ wä gua̱a̱k go̱r nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ken yɛn wä no̱o̱ŋ ni Uganda ni. Kɛnɛ dam thirɛ. Ja̱ŋ raan. Mɛ te nɛy mɛ kun ɛ jal ja̱ŋ raan. Ɛ dee raan ni lo̱ran ci raan ci lo̱ran a wee nyut. Ci wä tɛɛr ram mi tɛɛr i̱ jɛ. Ja̱ŋ raan. Ɛmɛ na nhian kä kuɔ te löp löp kä Jubɛ na thabani na lul gat kuɔth ni ɛ ŋuaŋ lul gat kuɔth ɛ la te jɔk cuŋ ɛnɛ. Mɛ lɛ lul gat kuɔth gui̱i̱n tämɛ ji̱ lɛ nɛ tot tot cɛ jɔk lɛ tot. Kuɔ ji̱n ja̱l la ji̱l kɛ jɛ wäär. Wur cuŋ cuŋ ɛ dan. Cɛ jɔk ɛ tot kɛ dual kɛ wee la ji̱l ɛ kam kɛ kam ni ciëëni ji̱l ɛ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ. Wur cuŋ cuŋ ɛ dan ŋa kui̱ lul gat kuɔth. Kɛ dual. Ca rɔ pär mi dual kɛ ja̱a̱ŋ ni thil luɔt. Kä Jubɛ ji̱ na tuut tuut kam ciëëni ɛ ni bi kuany la wä dhi̱i̱r run ɛ ɣän i̱ go̱o̱rɛ wä bi ja̱a̱ŋ nɛmɛ ɛ ɣän i̱ go̱o̱rɛ nɛmɛ ɛ ɣän i̱ bi ciey wä moc nɛmɛ i̱ dee nuɔ̱ɔ̱ri wä nääni dee na tëë nɔmɔ. Ɛ dee na tëë. Meri thur ni lol gat kuɔth meri kɛ guiy tëë la tëë jɛ 10 years ago kɛnɛ ciɛ dɔŋ. Ɛmɛ nan ciɛ dɔŋ. Ɛ jɛn jal lol lol kam ni dueli go̱o̱rɛ wä ba ŋ kuany lɔ nɛmɛ ba kaŋ run go̱o̱rɛ wä ba ŋ kuany lɔ nɛmɛ. Ci wut jäl cuŋ cuŋ jɔkdɛ pi̱cnɛ no. Nɔmɔ dee a tëk. Ku la wä power nuɔrɛ ɛ luny jɔw. Ɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Power nuɔrɛ, spirit nuɔrɛ mi cɛ luny jɔw thilɛ wä ti kɛ riey nhial. Wala ti kɛ dibabɛ wala ti kɛ nothing. Pä mi lar yɛ mi ji̱ ram pay ben. Taban ma jälɛ mɔ. Ɛ wee wa create ni category number 3. Kä category number 3 ca bi create baŋ ram ba create kɛ jɛ ɛ Bol. Ku ŋa̱c kɛ jɛ Taban kam ni ŋɛ bul te ni cua̱thin. Ja̱ŋ cɛ ɣɔn kɛ dup diaal. Jɛn ɛ nɛn ɛ ko̱r di̱t ɛ dan kä Nasir. But cɛ guiy wee category 3 ca bi luɔ̱ŋ kɛ create unless ba kɔn wä käm ni pul ja̱ŋ. Bi bul bikɛ cu gaal. Ɛ jɛn ba category 3. Mi ci bi lɛ cop kɛ na kä Barkadhal. Ɛ jɛn ba kul luŋ kɛ create. Jɛn jɛl Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Kä nɔmɔ jɛn tämɛ bia liŋ ci ni̱n bia dhiec. Ɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa based on our information. Especially ciɛ yellow. Thiekɛ cieŋ dɔ̱diɛn. Ci ni̱n bia dhiec thilɛ rat dɔ̱diɛn kä kɛn gaari mi bia liŋ ɣöö ja wee rɛy lɔɔkänä. Mëë kunɛ la lär yɛ mëëdan. Ko̱r ba mi tɛrɛ gan ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko̱r mi ba bä tɛrɛ gan ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ku la wee cia lät kärɔ. Ku Ku la wee cia lɛt kärɔ̱. Ɛ wee ba ko̱r ba bi tɛɛr ɛ gankun ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la lar kɛ wayɛ te ɣɔw mi cɔal deterrent. Deterrent ɛ wee duɔ̱ɔ̱r biɛ wä gaŋ ɛ kenɛ ni cop. Kun ba bi tɛɛr ɛ gan ciɛ wee ciɛ dee kän ci win bi win. But damage di̱t bɛ lät. Ɛ bigger than damage nan wa lät kui̱ gua̱n tɛɛr jɛn ku ja̱ŋ la go̱o̱r ɛ wee ɛ ko̱r a wa tɛɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ku ja̱ŋ lɛ lɛl ɛ wee ba category three ba bi create kɛ bi Taban bɛ te group Taban. Bɛ te group Riek Machar kɛ group mɛ cɔl rɔɔdɛ group kumɛ ɛ kɛn category three. Na bi nuɔ̱ɔ̱ri cu nyieeny, nyieeny Taban kɛ Riek Machar, nyieeny Riek Machar kɛ kumɛ, nyieeny nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kumɛ. Ɛ la wee rɛy nuɔ̱ɔ̱ri bɛ cu lɛl rɔɔdɛ ni. Ni ɛ wut nuɔ̱ɔ̱ri ti cual kɛ rɔɔdiɛn leader i̱ nɛmɛ ka dee a tek. Every year bi ya nyieeny ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ i̱ cuɛ mi la kua kɔn wä create ja̱ŋ. Kä ŋot bi rɔɔd cɔl i̱ ji̱ leader. What for? Ɛ ŋot bi rɔɔd cɔl i̱ ji̱ leader. Kä every year la baba mam ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r, la baba mam ni nuɔ̱ɔ̱r. Ba ko̱r to ɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ rial kä i̱ thilɛ gua̱a̱m mi jiäk dee i̱ dee ŋukä dee yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mac ɛ business. Business du mi ciɛ create dee thil customer. Business du ji̱ raan mi ciɛ create dee thil customer. Dee thil customer. Ɛ ciɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä Bentiu. Ŋa̱c jɛ tämɛ tɛ nɛy ti nɛn comment kiɛn wanɛ mɔ. Kɛ nɛ Taban. Ɛ i̱ Galuk ɛ nɛmɛ cɛ bi nɛ lɛl, bi nɛ lɛl kɔn ŋa yɛn a ŋa. Sorry. Yɛn a ŋa. Ja̱ŋ la kuɛ duundɛ dol yɛn gua̱a̱ la lärɛ jɛ yɛ. La lät jɛ yɛ ciɛ la bia pär mi duɔ̱ɔ̱r wä tundur. Ciɛ la bia pär wä yɛ wä tundur duɔ̱ɔ̱r ni ɛ gua̱a̱r la ja̱ŋ ka dol thi̱n la ta̱y thi̱n. Gua̱a̱r kuɛ ri̱ŋ kuar inɔ yɛ ŋɔaŋ yɛ jɔk lol gar ko, jɔk lol gar ko yɛ töl jälɛ go̱ŋ go̱ŋ inɛ. Ba ŋä jakä wuzir, ba ŋä jakä wuzir oil ba ŋä lɛl inɛ. Gua̱a̱r la lat kɛ ŋɔak thi̱n ɛ kɛn ja̱ŋ la ta̱y thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Mɛ canɛ lar walɛ wee unity nuɔ̱ɔ̱rä spirit mɛ ci binɛ. Mɛ ca nyuɔth dhɔl kɔn, ca nyuɔth panani kɔn diaal, ca nyuɔth ritɔt kä TikTok kä whatever. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ken ji̱ ni ŋa̱c ɛ ken rɔɔdun mathin kɔn mi lar na ya wee nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ca woc ni Bentiu, ca woc ni Pangak, ca woc ni Lɔw, ca woc ni Nasir. Ala ji̱ keny. A walɛ ja̱ŋ cɛ ko̱r cɛ ŋuɔ. A kɔn li̱w nɛ kɛl. A nuɔr a li̱w ala kɛl. A nuɔr a ca moc kɛ category. I̱ nuɔr mi jiääk i̱ kɛ nuɔr mi gɔaa tɛ kɛ hostile i̱ kɛ friend. Friend ŋa? Ɛ friend to who? Ɛ South Sudan ɛ kula wec, let's say mi wec ɛ puc. Tɛ kuɛ naŋ cɛ rɛ gaatku. Gaatku kɛ name of South Sudan ci mɔ kumɛ cuɔn ja̱a̱n nɔmɔ kɔpäl. Kuan la ni wä name South Sudan. Ɛ gaat South Sudan diaal ɛ kɛ kua̱r gaat Junub. Gaatku di kɛ credit kɛ moc kɛ category ni da̱rä. Namɛ gɔaa kɛ ramɛ friend ramɛ enemy dä. Cɛ mɛ tuɔɔk. Kɔpäl ɛnɔ. Tɛ ram mi dee cɔl i̱ friend rɛy wecdɛ. Ku la wä cäpɛ wur jäŋä mi la lar kɛ mëëdan. Ji̱n ɛ ku la jiök ni gua̱dɔɔŋnikɔ mi pal kɛ ja̱ŋ yadɛ mi päl ram mi jäl kɛ cio̱k kɛ da̱rɛw. Ku la kac la ŋun tämɛ. Mɛ dee South Sudan i̱ yɛ kɛn ca̱p ja̱a̱ni. Ciɛ rɛ message mɛ. Ɛ category three a ca create rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ category three a ca create rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Taban. Ci yɛn gat diaal tämɛ ni kä nyuɔ̱ŋ ni kä ŋa̱n yɛn diaal Taban mɛ wɛɛkɛ gua̱n köör. Mi wiaa ca päl nyuur. Ɛ bia päl nyuur. Bi ŋuɔ̱ni da̱a̱k nan i̱ da̱a̱k jɛ te mɛ Bentiu. Kä yɛn ji̱ Bentiu liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cuarɛ nhɔk a ɣöö ba nyɔk dääni a Taban kɛ Bul. Nuäär a kɛl. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn gaat Bentiu. Mi ti kɛ mec kälɛ kɛ Bol i̱ wän a li̱p. Kuɛn tämɛ duɔ̱ɔ̱r ba tok kɛ Bul. Bia wee kɔn ci nɛy ti thi̱n kɛ wee mëëdan Bul i̱ a na nääk kɛn i̱ cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ tämɛ a kua jiääk kɛn. No. A jɛn ku ja̱ŋ la go̱o̱r. Ciɛn Taban mɛ kui̱ kɛ rɛn mëëdan. Ciɛn Taban ɛ wa̱dɛ mɛ. Bia lɛ nyɔk moc can. Bia lɛ nyɔk moc can. Nuäär palɛ rɔɔdun ikä. Nuäär ɛ kɛl. Mi ker Nuäär ɛ kɛl ɛ ker yɛn jɔɔny Nuäär ɛ kɛl. Mi lat nɛ yɛ wä Nuäär a li̱w ɛ la kɛl. Nuäär a li̱w ɛ la kɛl kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ decide ci mɛ te ruac thokdanɛ ɛ jɛ nɛn na bok ɛ kɛn tämɛ. But kɛ thi̱n ni wä run ɛ cäŋ däär. Bok ɛ ji̱ Pangak. Ba ji̱ Pangak ba bä ba wä yɛn ka jaak ciat ɛ thi̱n. Nɛ mɛ duun a kɛ ji̱ Pangak. Yɛn Lɔw nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Tämɛ ca Pangak ca nyɔk dääni kɛ rɛw. Kɛ yɛn ji̱ yöt a cia te thi̱n. Nɛ mɛ duun a kɛ ji̱ Pangak. Kä ŋu bi ja̱ŋ diaal ɔ? Kä ŋu bi tɛ̈t diaal ɔ? Mɔ duŋ ji̱ Pangak kɛn kärɔɔdiɛn ji̱ Nuäär mɛ biɛ liŋ. Ɛŋu cikɛ thiec kä ŋu nuŋ tɛ̈t diaal ɔ? Ɛŋu nuŋ ja̱ŋ diaal ɔ? Mɔ duŋ Pangak kärɔadɛ kä ɛ duŋ Pangak kɛ ŋa? Kä ji̱ Pangak lo̱ŋ mi ya lɛl ɛ kɛn. Tɔrɔ yi caka thiecɛ. Ɣän yɛn nɛy diaal kɔn tekä lany ma ram dɔ̱ŋ mi ben walɛ. Category jäl, category number 3 ma jäl kɛ Tabanɛ. Kɔn ɛ nhɔk arɛ wä ba kiri rɛy Nuäärä nyɔk. Ja̱ŋ a ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi gɔaa kɛ ja̱ŋ mi jiääk. Ja̱ŋ mi gɔaa ja̱ŋ mi li̱w. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi kenɛ gɔaa kä wur mi cɔal i̱ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl. Mëë thop Abiɛy mëëdan kɛ ɣöö Abiɛy mëë thop kɛ jɛ mëëdan yɛn Nuääri go̱rɛ ɣöö history go̱rɛ ɣöö bia kuɛn ɛ gɔaa. Mëë thop kɛ Abiɛy ɛ ja̱ŋ ɛ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl bɛ ka̱m ni jɛ lap ciɛ mëëdan ɛ cɛ Nuäär. Bɛ nɛn ɛ ɣöö Nuääri cɛ lar ɛ ɣöö no Junub ma bi bɛ cuɔ̱ŋ ala Junub. Mëë nyi̱i̱n kɔn kɛ jɛ lap kɛnɛ Liŋli̱th. Mëë ci ja̱ŋ ɛ guic ɣöö Nuäär ja̱ bum ni ci ja̱ŋ wee no la ja̱ŋ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ kumɛ. Kokɛ ja̱ŋ dee Kuɔl di kɛnɛ ŋa̱c kɛ kumɛ kɛ nhiam. Ci wee ŋuɔ̱n wee bi nɛy rɔ mat jɛ lap. Ci Dɛŋ Nhialä tëëkɛ Dɛŋ Nhialä kula gua̱n Dɛŋ Nhialä. Mëë ciɛ bi ŋa̱c wee Nuäär ja̱ benä kä nath bä diewni ci ŋuɔ̱n wee ba rɔ mat jɛ lap. Kɛ ɣöö li̱eŋdɛ kɛ Nuääri i̱ Nuääri bɛ bi nhial la ja̱ŋ la riŋ kä jɛ lap. Ca bi nyɔk liɛl ŋa Abel Alier kä 1972. Ca bi nyɔk liɛl ŋa, ca bi nyɔk liɛl ɛ Gäräŋ kɛ 80. Ca bi nyɔk liɛl ŋa jɛn, ca bi nyɔk liɛl ɛ Salva Kiir. Ca bi nyɔk liɛl ŋa jɛn in tämɛ lɛl kɛ Bol Mel. Ku la ji̱n Nuäär diɛn mi na ŋɔ̱ŋ i̱ tɛ ja̱ŋ duk ɔ wä. Ai bi na lä kɛɛl kɛ ja̱ŋ i̱ kɛ wä ja̱ŋ dɔ̱ŋ ba liŋ ɛ kɛn liŋ ba liŋ ɛ ja̱ŋ ɔ. Mi ka̱n liŋ ɛ Dɛŋ Kuɔl, Dɛŋ Kuɔl, Dɛŋ Kuɔl wala whatever. Mi kärɛ liŋ. Ni kɛ 1920. Mi ka̱n liŋ ɛ Dɛŋ Nhial. Kɛ 1940 kɛnɛ Böödiw. Kiɛ diw riŋ Böödiw. Mi ka̱n liŋ ɛ Gäräŋ. Kɛ 80. No, kiɛ Gäräŋ. Wuri cɔl Abel Alier. Mi ka̱n liŋ ɛ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl, mi ka̱n liŋ ɛ Dɛŋ Nhial, mi ka̱n liŋ ɛ Abel Alier, mi ka̱n bi nyɔk liŋ ɛ Gäräŋ, ka̱n bi nyɔk liŋ ɛ Salva Kiir. Now, ni bi ni da̱a̱m bä kɛl. Ɛ ka̱n di̱t ɛn bi wee te Bol Mel biɛ liŋ. Ɛ i̱ ba ja̱ŋ liŋ. Ɛ bi na la nationality. I̱ kɛ wee bi ja̱ŋ ɛ wee liŋ. I̱ kɛ wee dɔ̱ŋ bi na jal kɛl kɛ ja̱ŋ. I̱ kɛ wee dɔ̱ŋ bi tekɛ ja̱ŋ bi ɛ liŋ ɛ ruac ja̱ŋ ŋa. 100 years. Bi wee te ja̱ŋ bi liŋ ɛ walɛ. Bi wee te ja̱ŋ bi liŋ ɛ walɛ. Mi ji̱ Nuäär mi te wi̱cdɛ. Ku la wä mi la̱r yɛ walɛ. Ma jäl kɛ Taban ɔ. Bɛ create ni category number 3. Kɛ ɣöö Pul Jaŋ ba wä disarm. Mi wä Pul Jaŋ wä lo̱ bi ko̱r bɛ cu tuɔɔk kä Bentiu kɛɛliw, bi Bentiu bɛ cu wä tundur. Bi Barkadhɛl bɛ cua safe. Kɛ ɣöö min guerkɛ ɛ Bentiu wa te ko̱r. Mi wä Bentiu wä te ko̱r bi Barkadhɛl ba safe ci mëë yi kɔn tuɔɔk kɛ 2013. Ɛ jɛn mi go̱o̱rkɛ temɛ. Ɛ jɛn ma jäl kɛ Taban. Kɛ ɣöö ko̱r cieŋ ɛ cɛ cop dhɔr cie mani ŋa, dhɔr cie mani Paul Nam. Kɛ dhɔr cie mani wut mi cɔali Salva Mathok. Ala gua̱n thu Salva Kiir. Ci ja̱ŋ nhɔk nɔmɔ. A ja̱ŋ nhɔk. A ci cuk kä Barkadhɛl ko̱r. A pek ni rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ kɛn ŋuak. Ba rɛw ni kɛn rɔɔdiɛn. Ba Tayib Gatluak ba jakä wee ba moc kɛ mec diaal. Ba kam kuäär kɛɛliw. Taban kuäär kɛɛliw. Ŋak kuäär kɛɛliw. Ba yio̱k wian a rɔɔdun. Riek Gai kuäär kɛɛliw. A duɔ̱ɔ̱r nɔm dee kula tëë mi tëëdi. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär mɛ cɛ luny jɔwɛ. Ti cikɛ ja̱ŋ dee kɔn, cikɛ Nuäär tëë kɔn. Nuäär ɛ kɛl. Walɛ duŋdan kɛ ja̱ŋ cɛ wä ni gua̱a̱dɛ. Bi Kiir rial kä rial rɔɔdu kɛ. Mi ji̱ ram mi te kam ni tɔ. A ba i̱ ŋa̱ thul yemɛ a lar Ŋundɛŋ. Ɛ bɛ te kɛ tuŋ mi ken jɛ ni di ŋa̱c i̱ wä power Nuäärä i̱ cɛ ben. Ba ŋa̱ kam ni tɔ thol. Okay, it's up to you. Now you learn already. Nuäär ɛ kɛl. Ti dɛ ni kä nyin ni tiɛni di kɔn. Kä TikTok ni kiɛn kɔn. Kä Facebook ni kiɛn. Ti dɛ ni kä panani kɔn diaal. Ji̱ ram mi bi na kulɛ ŋɔ̱ŋ raarɛ. Ti duelu kä Nairobi. Ai, Nuäär ɛ kɛl mɔ lotdɛ ni leŋu. Ŋu dee na ben kɛɛl ɔ. Nuäär ni wal kɛ ŋuan. Okay. Cakɔ lan ni wä tëë Nuäär ba woc lan ni wä li̱ew ni kɛɛl. Ja̱ŋ yɛ ko̱r yɛ ŋu. Min dee kulɛ jiäk kɛ wä lar kɔn ɛ li̱ew ni kɛɛl ŋu gaari. Kä ci ja̱ŋ yɛ ko̱r yɛ ŋu. Ɛ jɛn ɛn ci ja̱ŋ lɛ com ni kä wä. Bɛ kɛɛt go̱r in da̱ŋ diɔ̱k bɛ kɛ rɛy lɔɔk rɛy Nuäärä. Kɛɛt go̱r in diɔ̱k rɛy lɔɔkä. Kɛɛt go̱r in diɔ̱k rɛy Gaa-jiök. Kɛɛt go̱r in diɔ̱k rɛy Gaa-jaal. Kɛɛt go̱r in diɔ̱k kä Pangak. Kɛɛt go̱r in diɔ̱k kä Bentiu. Ɛŋu? Kɛɛt go̱r in diɔ̱k kɛ leŋu? Nɛmɛ group Riek Machar. Nɛmɛ group Salva Kiir cɔl rɔɔdɛ group kumɛ. Kɛ group dɔ̱diɛn mɛ ba nyɔk create tämɛ kula duŋ Taban. Kɛ ɣöö bi ko̱r bɛ yot te rɛy Nuääri kɛɛliw. Nuäär kui̱ ŋuak. Nuäär kui̱ ŋuak. Ya Nuäär kui̱ ŋuak. Kuäär Nuäär mi ciɛ ka̱m kuäär kɛnɛ wee ciɛ ka̱m yio̱w. Bɛ yio̱w pek thi̱n a wee lo̱ŋ bi lɔ lat kɛ jɔk dɔmɔ kä mi kuäär kɛ jɛ mɔ. Cɛ yɛ ŋic. Tëë mi te rin ɔ. Ku la wä nöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Pilanikun diaal in ɛ ŋäc. Thilɛ pilan mi kui̱ nɛ yɛn tämɛ. During Taban ti̱ti̱ la kɔak ɛ kuäär mɛ dhaman yɛn tämɛ cɛ thuɔ̱k. Nuäär ɛ kɛl. Cakɔ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ Nuäär da̱ŋ rɛw. Nuäär ɛ kɛl kɛ rua. Nuäär bɛ li̱w kɛɛl ɛ walɛ. Ciɛ mëë pay kɛ li̱w cieŋ ëë mëë ci ciɛ nyɛ liɛɛth ɛ lar kɔn bakɔ li̱w ala ciɛ nyɛ liɛɛth. Ɛ jɛn wä dee wä nhiam ɛnɔmɔ. Mëë ci ciɛ nyɛ liɛɛth cikɛ li̱w ala ciɛ nyɛ liɛɛth. Ɛ jɛn wä dee wä nhiam ɛnɔ. Nuäär bɛ li̱w ala Nuäär ɛ walɛ. Kä ti ji̱l kɛ guŋ guŋ na lul gat kuɔth ni ti kä Jubɛ. Gat wee mac cat mɛ la päl wee bä gat wee mac bä kɛ. A wee gat wee mac kenɛ mɛ rɔ Nuäär. Gat mi wee mac rɛy tëëkädɛ ɛ ja̱ŋ. Ci ram mi dee na rɔ bä dhɔr kɛ ɛ lɛl ŋuɔ̱ni ɛ lul gat kuɔth kɛ wee te rɛy nath. Lam buɔ̱ɔ̱ri a dee lar kɛ ɣöö guɔ̱rkɛ ni mi̱eth ji̱l kɛnɛ tuɔɔk tuɔɔk lɔr baŋ cakɛ dee lar nɛy tɔ. Riek Gai Kok ni jɛ lap. Nɛy ti guɔ̱rkɛ ni bith thuɔ̱k ni wee walɛ mi cɛ ŋa̱c ti gua̱a̱r ti kuän thi̱n bɛ wä gua̱a̱r ti kuän thi̱n. Nɛy tɔ kɛ dee nɛy dee na pɔk kɛ thi̱n. Nɛy ti cam kɛ ni rim na. Ku la wä min di̱t ni ɛn. Nuäär. Category 3 mɛ jäl kɛ ja̱a̱ŋɛ. A jɛn bikɛ nä. Ku la wä yɛn gar kɛ Bentiu. Ŋa̱c jɛ Taban mɛ jäl ɛmɔ. I̱ cuɛ kac ku kac ni i̱ tɛɛ luaak Kuɔth mi wa lɛp. Luaak Kuɔth la lɛp jɛ generally. Kɛ ŋa̱n ti kaŋɛ. Kä ŋu bɛ dee bi naŋ kä Rumbek ɔ? Kä ŋu wee dee naŋ tämɛ kä Warap ɔ? Luaak Kuɔth ŋu kɛn wa lɛp kɛ dee ni. Kä ji̱ luaak ŋu ca ŋu mi ɛ kɛl ŋu ca päp wee go̱o̱rä. Mi ci lɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Päp ɛn ya pay kuany mi wee yi päp ɛ pan li̱w. Cä mi ɛ liŋ wa walɛ ya päp di̱t in ya kuany. Ŋu pen ɛ wä ba päp wä nööŋ kɛnɛ mi ɛ kɛl li̱w. Kä mi ɛ luaak Kuɔth ɛ kɔ̱kiɛn kä thilɛ päm ni kɛn i̱ li̱w. I mean thilɛ kɛ päm ni wä thilɛ kɛ kua̱r kɛn i̱ li̱w. Ɛŋu ya go̱o̱rä? Ɛ Taban jɛ ku pay bɛ ŋäth nɛy. Ɛ luaak Kuɔth ni la wä thi̱n ɛ. A tɔrɔ kɛ kɛn bi Kuoth kɛ näk kɛ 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 lam pa̱r ni ka̱a̱cni kɛn tɔ. Ku la wee thilɛ ŋu bɛ canɛ lar wee Nuäär kɛl. Banɛ ca̱a̱p kiɛn diaal banɛ kɛ ŋa̱c. Category 3 mɛ kua create i̱ kɛ ɣöö tɛ Taban mi bi yiëëk Riek Machar kä yiëëk kɛ ŋa̱ kä yiëëk kɛ Bul i̱ jɛn bi ko̱r mɛ yo̱ pen ɛ Nuäärä. No. Nɛmɛ ciɛ Nuäärä wal. Nuäärä kɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn jiɔ jiɛk ni bä jäny kɛ ruac ɛmɛ. Gua wä tir banɛ kɛ liŋ ɛ gua plan ja̱a̱n mi canɛ ŋa̱c jɛn di̱n yɛn. A wä bɛ banɛ ku jakä wä bɛ tuɔɔk. Ma di̱n ci mi la lar kɛ wä ji̱n fool me once. Fool me once. Mi kua wä mi wä nyɔ fool again. Then wä ni duar ramɔ. Ɛn temɛ mi canɛ plan ja̱a̱n mi canɛ ŋäc i̱ kuanɛ wä päl wä bɛ tuɔɔk exactly. Then kɛ kɔn la duar. Ilɛ la jäŋ di̱n. Banɛ ja̱ŋ kulɔ bɛl kɛ ŋuurun. Kä canɛ plan ja̱a̱n ŋäc kä kuanɛ jakä wä bɛ tuɔɔk again. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛl. Li̱ewnɛ kɛl. Nuäär ciɛ rɛw. Nuäär ɛ kɛl. Li̱ewnɛ kɛl kɛ ɣöö ci ja̱ŋ lar ɛ walɛ bɛ Nuäär bɛ nä. Li̱ewnɛ la Nuäär. Nɛmɛ jɛn message nan go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Ja̱a̱k jɛ kä message ni ja̱a̱k jɛ kä gua̱thkun diaal. Ciɛɛrɛ jɛ wiaa latdɛ jɛ dueelun yɛn ɛ cɔwdu yɛn ɛ ciekdu. Kɛ gaatku. Wä Nuäär a li̱w ɛ kɛl ɛ walɛ. Wä ci ja̱ŋ lar wä bɛ li̱w cɛ lar. Bɛ ram ci lɛ li̱w kɛ lia̱a̱dɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn tekä la̱ny. Mi ji̱ raan luaak Kuɔth. Nɛmɛ ŋa̱c jɛ wä ca bi luäŋ ɛ pal. Kuɛ la wä wäri. Kɛ gaat kɔn bi niɛɛr rɛy kɛ tämɛ ka bo̱k kɛnɛ mɛ te ruac thokdan in tämɛ. Ja bo̱k ni wä Pangak. Ɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɛl ji̱ Pangak. Leni logo mɛ cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Leni kä profile kä Facebook ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ kui̱ ji̱ Pangak. Kɛ kui̱ ji̱ Pangak. Leni Nuäär ɛ kɛl kä ruaadɛ. Mi ci ji̱ Pangak li̱w walɛ cɛ kɛ jiɛ walɛ li̱w ni kɛl. Ɛ your spirit a li̱w. Kɛ ji̱ Pangak kɛl. A walɛ mi ka ɛn tämɛ cia thur ni kiɛn ɛn nin. Kuakä lɛ juɔc raar rɛy dhorikiɛn kun a lɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy päthä ca rɔ̱diɛn kulɛ moc kɛ mi cuali thiëëk. Ɛ can ya bi kulɛ nɛn ku gal ɛ wä tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱dɛ. Kä wa wec mëë ram ëë kɔn ɛ lar bi ɣɔw te bi cual South Sudan ɛ Bo̱o̱diɛw. Bo̱o̱diɛw mi raan Pangak. Kɛn nɛ kɛ nak kɛ walɛ. Min ci Bo̱o̱diɛw la di la mi jiääl ɛŋu? Min ci Nuäär la mi jiääl ɛŋu? Ma dee gaat Nuäär jakä wä kulɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy nyieth. Rɛy thɔɔli. I̱ kɛ wä tɛ Bol wur mi cual Bol Mel ben la kuäär. Wi̱i̱ mi no̱o̱ŋ Nuäär raar. Nuäär ɛ kɛl. Li̱ewnɛ kɛl. Ɛ yiëëdu ɛ spirit du a li̱w kɛl ɛ walɛ a tɔ̱ɔ̱r ɛ nyieth kɛ kui̱ ji̱ Pangak. Ma ci Nuäär dee päl kä kɛ jɛ mɔ. Ɛ ŋäni cä gak kɛ ŋak ŋak ɛ nan ni ma cä cɛ nɛn nɔ la tɛmɛ ni lɔcdä yɛn ɛ ŋak. Kɛ wädi. Ɛn ɔ di lo̱k kä raan ɛ lo̱ŋɔ ma dee bäli wee bi gaat nyin tiɛɛri tieth kɔn mäni rɛp rɛp kɔn bi wä tɔ̱ɔ̱r ɛ nyieth ɛ lɛ ŋu. Ma di lo̱k kä raan ɛ lo̱ŋɔ ɛ lɛ ŋu. Ram mi cäŋ ni puɔ̱nydɛ keriɛ mɛ nɛn ɛ la dɔ̱ŋ la nɛn ni thurɛdɛ bi wee kä ni ram mɔ lo̱kä jɛ lo̱ŋ ɛ dee ŋuɔ̱ni wee dee gaat kɛnɛ mäni tieth ti kɔn. I̱ bi wä tɔ̱ɔ̱c ni kɛn rɛy yiër. Kä päm. Ɛ lɛ ŋu? Ma ci lo̱o̱ lo̱ŋ ɔ lɛ ŋu? Jɛ sɛ kuän. Ku la wä Nuäär kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn canɛ accept li̱w ɛ yiëëdan, ɛ spiritdan, ɛ tieydan a li̱w kɛl ji̱ Pangak. Wec Nuäärä kuɛ te mal.